Buzurg dustó, háram jinis háile manúic ólor ebadot kobul no. E zagar fuain nilla ká, añí to ar yar age cíle nilla no di. Allah, í samne zai Allah zane. Hálal lin háiba, hánar hotá káge hoiyé, Allah to añáráre duniyar mazé fathai de ebadot goríballa, ebadot goríballa ze, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah hoódde añí insán ódde jinnat ólore banaiyí de Allar ebadot goríballa, bondegi goríballa. Allah ziyánolla banai yíanor hotá no hoi. Allah formadde, يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. Allah, dó zominor mazé asó de manúic ól, tuáñra zominor mazé, duniyar mazé ziín hálali jinis asé, hálali jinis ziín háiba de, toiyib ziín pak jinis asé ziín háiba de, nafak jinis no háiyo, háram jinis no háiyo. Háram zodi hoó de óile, ze ebadot loi Allare razi goittó sór, ebadot ín bóle Allah foijjonto honódin no foóñsibo. Ebadot háram hái, ebadot goillé ebadot ín ki no ze? Kobul no. Nomaz fora bála ham, mogor háram jinis hái zodi nomaz foijjó de óile nomaz fori faribá, mogor de asé nomaz ín Allar dorbarot no foóñsibo, nomaz ín kobul no óibo. Ene nomaz forat tái faribá, e nomaz loiyóre Allare razi gorí no faribá. Etolla Allah hoódde hálal din ó, háramottún basó. Aijja mor muhtaram buzurg dustó, añára háramottú basi farir né? Bebsar mazé háram, fottí ekkánor mazé háram dhúkai di. Ó musolmanor jomaat ól, añára ebadot gorí de jonnotot zaibálla, Allare razi goríbálla. Mogor zodi añára ebadot goronor sáñte sáñte Allah háram gorí diyé de sizottún, nazayez sizottún zodi añára zodi forhez no gorí de óile, añára zodi no basi de óile, ebadot ín loi Allah foijjonto no foóñsiyum. Ebadot ín kobul no óibo. Etolla ebadot zodi kobul goittó mone hoó, اتق المحارم تكن أعبد الناس. Ebadot ziín goríba, hom goillé goró, bec goillé goró, iín hazot aite ek nomboror mazé ze jinis ín hái ebadot goríba, jinis ín ki ówa foribó? Hálal ówa foribó, pak ówa foribó. Háram háile ebadot kobul no de sóiya. Uggwá bout boro Allar woli, háfto aklimor badcá Ibrahim Adham rahmatullahi alai. Íba ek zomanar supar pawar uggwá badcá accíl, subhanallah. Eto boro uggwá badcá, mogor Allah Rabbul Alamin íbare Allar woli banaibólla mon cóirar. Ibrahim Adham rahmatullahi alaittún dine din bór ofisor ham gore, sorkari ham gore, ratiya bóle górot zaile neçile cánti no lo. Ratiya bóle dhak firai firai Allare tuwaiya, جلن تو نے دی ہے میرے دل میں یا رب، جلن کی دوا پلا دے خدایا۔ Ibrahim Adham rahmatullahi alai muhabbotor oin zar bútore foida óiye, zare muhabbotor oine dóijje, íba toba azi hánar moza uçí zagói, gúmor moza furai zagói, zeton foijjonto nizor macukare lon no fa, subhanallah. En no ze, kehó ze, محبت ایک عجیب شے ہے، بیان کرنا نہیں ممکن، نہ مرتا ہوں نہ جیتا ہوں، عجیب حالت ہماری ہے۔ Mor muhtaram buzurg dustó, Ibrahim Adham rahmatullahi alair dilot Allar dase muhabbotor oin zettót mazé zoli giyé goi, Ibrahim Adham rahmatulláhi alaittún bóle, ratiya gúm gile gúme no dóre, dhak firai firai táke, ei ceer ibá forat táke, جلن تو نے دی ہے میرے دل میں یا رب، جلن کی دوا پلا دے خدایا۔ Ó Robbul Alamin, Allah, tui muhábbotor oin gotgorar nifai no farir. Allah, hoçé zaile tore lot faiyum. Allah, tore hon zagat zaile lot faiyum. Allah, zagagan ekka dahái de zena, dahái de zena. En hoi hoi ratiya de asé gan gai gai, homar sommonore, zolodde oinore ekkena gori bóle, muúntu ailla zafai de, subhanallah. Allah Robbul Alamine dhak diye. Edde ratiya gúm giye de thaimot Ibrahim Adham rahmatulláhi alaittún gúme no dórer. Etor mazé salor mazé ai manúic uggúa duraduri gorer, hosor mosor gorer. Badcá rahmatulláhi alai baáre neile saádde salor uore manúic uggúa ikká de ikká añçer. Etor mazé dhak diye de, "Ó doruwan, doroza mela niki, sur uggúa salor uore bakkara. Hoçé asós, toratori ai, góror salor uore ki dahá zar? Sur dahá zar." En hoiyóre añár muhtaram buzurg dustó, íbaye bóle, "Dó badcá sáb, añí sur no, dhahaito no, añí uggúa Dimickor manúic, añáttu uggúa uñth azi giyói de, uñth tuaidde." Ki azi giyói de bóle? Uñth azi giyói de, uñth tuaidde, en hoiyóre ar badcá bóle dhak di hoódde, "Ó bekuf, uñth azi gile maincór uñthor urat tua de, zoñlot tua de, faárot tua de, tui zodi e óite kiyamot foijjonto salor uore uñth tuaile uñth faibi né?" En hoiyóre duwá ceer fori juab diye, اگر ایجاد نیابم من شتر را، که بر تخت کجا یابی خدا را۔ اگر ایجاد نیابم من شتر را، که بر تخت کجا یابی خدا را۔ Etor mazé manúic íba hoódde, "Ó badcá sáb, añí zodi salor uore uñth no faidde óile, ó badcá sáb, جلن تو نے دی ہے میرے دل میں یا رب، mamu, جلن کی دوا پلا دے خدایا۔" Allar oin zoli giyói de dilor bútore, oin zodi nifaito mone hoó, Allar zodi lot faito mone hoó, duniyabi bet bizan asé din torok gorí fela foribo. E cáhi lebas findiyóre bet bisanar mazé goijjai goijjai Allare zodi tuadde óile kiyamot foijjonto Allare no faiba. Allare zodi lot faito mone hoó, duniyabi ayaci cúri di fela foribo. En hoói íba hoçé giyé? Íba to asolor mazé ki? Allah feresta fathai de, ki fathai de? Badcá hoódde no ki? Añáttu Allare lager, Allare añí e badcá, badcáir dorbaror mazé boói táiyore tuai faiyum né? Mor muhtaram buzurg dustó, badcá bóle fuaitto erár gaththí uggúa bañdí, doruwanor matái ofisor sabi gosái di, ekku mottor neeli giyói de, duniyabi eto boro super power badcá, e zomanar super power, yar Donald Trump eri, hotá hoijjó né ze, e zomanar Donald Trump accíl eri íba. Mor muhtaram buzurg dustó, badcá ekku mottor giyói de, zaiyóre murar bútore goli, اللہ اللہ کیا مبارک نام ہے، اللہ اللہ معشوقوں کی کام ہے۔ ذکر شب میں کیا مزہ ہے، ذاکروں سے پوچھیو، شاہ گل میں کیا مزہ ہے، بلبلوں سے پوچھیو۔ Murar bútore zai nofol nomaz forer, cómot faile mottor zikir gorer, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, لا إله إلا الله، الله، الله. Allar ki gorér ze? Zikir gorér. Zikir goitté, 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 mor muhtaram buzurg dustó, bout din ói giyé goi, decór bóle montiri ókkole mojlis gorí hoó de, montiri ókkol, añárar bacá beci gom manúic accíla, aziya íba matá hóraf óiye de falla, hoçé neeli giyói. Etodin foijjonto añára hóbor no sailam, ekkená gorí dec báñgi zargói, dec oiran ói zargói, ekkená gorí tuaile gom no ónne. En hoi mor muhtaram buzurg dustó, montiri ókkole bóle tuaibálla neille de somot, tuaite, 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 tuaite Bolok cóoror doriyar hañsat, Bolok cóoror doriyar hañsar mazé findílla hoórin façi giyé goi, zubanor mazé zikir loi, átor mazé fúañs loi, gaar bóle fáça hoór silar, subhanallah. Zubanor mazé ki asé ze? Allah, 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 Allah. Zubanor mazé zikir rakí, illa átor mazé fúañs loi, façi giyé de hoórinore silar. Etunor mazé mor muhtaram buzurg dustó, bacá ókkol, montiri ókkol zaiyóre hoó de, ó bacá sáb, añára onore beci buddí ola manúic bóli tháijjilam, giyani manúic bóli tháijjilam, salak manúic bóli tháijjilam. Yá buzí de onottu uggwá antorzatik bekuf, subhanallah. Onottu uggwá duniyar sera, onore bekuf mazé uggwá Nobel Prize diya foribó. Onottu illa bekuf, hone hoó de? Montiri ókkolore hoó de, hoó de kiyá? Zibáre ze góror mazé táibolla bed bisánar obab nai, gáthor obab nai, solafira goríbolla gari wagairar obab nai, éilla zagare cúçiyóre eén ekkán zagar mazé ai, zeçé honó bisánar cúzuk nai, hánar honó mouka nai, findíbolla hoón nai, ترک کردہ ملک و ہفت اقلیم را، می‌زند بر دل که سوزن چو گدا. عیش و نیش ہے گدائی کو بکو، عشق آمد لاابالی فاتقوا. از هزاران می‌زند زر بر لب هر ماهی، از هزاران ماهی اللهی. Mor muhtaram buzurg dustó, montiri ókkole dó bacá sáb, añára neillílam de onora tuaibólla, one uggwá gom manúic accíla de tolla, yá buzí de one uggwá boro bekuf, onor dhoilla bekuf manúic duniyair mazé no táibo. Bekuf ne salak íba? Íba salak de ne bekuf de? Bahalul hoiyóre uggwá buzurg accíl. Ki nam ze? Bahalul buzurg. Beci deri noór, Harun Rashid badcá rahmatullahi alaihir zomanat. Harun Rashid badcá hoó de sinó né ze? Bout boro badcá. E zobanar badcáyi goijjé de unore rahmatullahi alaihi hoó for diya. Cúdu añára hoiyum de no, kiyamot foijjonto zedún manúic aibó, une dua goríbo de ki? Rahmatullahi alaihi. Yá uggwá sádharon zodi cóñça zimmadar óiye dile, íbare ki rahmatullahi hoibo naki lanatullahi alaihi hoibo de? Kiyá? Ítara ek kumata súli félai de, ki gorí félai de? Súli abazi suwala gorí félai de, yar zimmadar óile. Mor muhtaram buzurg dustó, e zobanar gunore ki hoó forer? Rahmatullahi alaihi. Harun Rashid badcá hoó de íba uggwá bout boro badcá. Mor muhtaram buzurg dustó, e zomanat uggwá buzurg accíl, Bahalul buzurg, fola buzurg ri. Ki buzurg ze? Formal cabore deikkó né? Ona hon fara ze? Nakkora formal cabore deikkó né? Amodi amodi sar. Deikkó de né? Ene sara de no dekí fúinni diri. Sokol surote saití fare kiyór dhoilla nola. Buzurgor dhoilla nola, fola sola. Mogor hákikotor mazé íba Allar woli, subhanallah. E Bahalul hoó de íba yó fola buzurg ri. Ki buzurg ze? Fola buzurg. Badcá rahmatullahi alaihi dorwan ólore hoó diye de, ó dorwan ól, Bahalul olla buli, añí badcár doroza all time open, subhanallah. 24 gónta doroza kúla. Allah, bahálulolla, zetónan mone hoó, íbattú mon sailé aái faribó, íbaré tuáñra norukíba. Hár thaimor mazé íballa doroza open, subhánallah. Ei bahálul buzurgo, baccár hañsé ailé baccá íballói kissú moza toza doktok goittó deri, kéla-húla goittó deri. Mor muhútaram buzurgo dustó, eddin bóle baccár átor mazé ekkán súri asé, ze honó ekkán jinis súri asé. Bahluloré bóle hoódde, "Bahlul, e jinis sán añí toré amanot dilam." Ki dilam de? Amanot. Hoóde kiyólla hoi faron né? Tottú baré uggúa zodi bekuf lot faile, tottú baré ki lot faile? Tottú baré zodi uggúa bekuf lot faile, añí baccár torfóttun e ciccán tui hádiya dibi. Tottú baré ki ówa foribó ibá? Tor dhoilla bekuf óile edde noóibo. Tottú baré hora bekuf. Éilla tottú baré zodi uggúa hora mikká bekuf lot faile, e bekuf íbaré añí baccár torfóttu ki dibi? Hádiya dibi, en hoiyóre ciccán gosái di. Bahlul rahmatullahi alai baccáttu bidai loi ekku mottor neeli giyói de. Fura duniya gagura bóle sair gorédde, bekuf tuadde, ki tuadde ze. Edin óite Harun Rashid badcá rahmatullahi alai dorbarot ar nuaiyé. Nuaite, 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 hotát gorí hóbor fúnaidde baccá bóle biyaram beci ói giyé goi. Baccáre utoic doin gorí félaiye. Baccá ar no basibó Allar, subhánallah. Baccár ahéri hálot ói giyé. Etoror mazé Bahlul rahmatullahi alai, ó baccá ekkán amanot dil de, yíanoré fezor bútor loiyóre baccár hañsé ai bóle, baccáre hoódde, "Baccá sáb, one keén asó?" "Alhamdulillah, bála así." "Obosta keén soler?" Baccá hoódde, "Bahlul, sofor cúru óiye fallar." Subhánallah. Ki cúru óiye de bóle ze? Sofor ki óiye? Baccáre hoódde, "Baccá, London zaiba de né, Amerika zaiba de, náki Kanada zaiba de?" Etonor mazé baccá hoódde, "Ó Bahlul, añí toré bekuf ene no hoi, sungazun toré bekuf hoiyí de no. Toi, ó Bahlul, yián en ekkán sofor, ze soforottún zibonot a no zai, a no zai." Éilla ekkán sofor muúntu cúru óiye de. En hoiyére, mor muhútaram buzurgó dustó, baccáre bóle, "Ó baccá sáb, biza hodinolla loiyó, ze soforot zaiba buli hoór, biza ki ek maca náki dui maca, ek bosóri?" En hoiyére mor muhútaram buzurgó dustó, baccá bóle hoódde, "Ó Bahlul bekuf, yián de asé miyad sára biza, ziyánor mazé za de ar zibonot a no zai." Accá, thík asé, yíano buzílam. Ó baccá sáb, eçé rep faṭaiyó de né, náki senabahini faṭaiyó de, náki Ansar BDR faṭaiyó de? Keén asé? Aziya Bangladecór mazé Tarik Ziya Cerar zedún thana bongzung, rep hoó, BDR hoó, Ansar hoó, fulic hoó, senabahini hoó, beggún nirafotollai Tarik Ziya bimanot uçíbar age age biman ziyán antorzatik Shahjalal biman bondor asé, yíanor mazé kuñir foijjonto loi zai, honó zagat honó bum fiting goijjé né, honnót ki honó ducmone goijjé né, ín beggúnore baccá aibor age age, ín beggúnore complete gorí raikké. Ól gaga gura kini félai, lockdown di félaiye, honó manúic ai no faribó, gari soli no faribó, haz nirafottallai. Tarik Ziyar kiyóllai? Nirafottallai. Mor muhútaram buzurgó dustó, baccáttu fusár lodde, "Ó baccá sáb, one zaiba de zaga yíanor airportor mazé ki rep faṭaiyó, náki BDR faṭaiyó, náki senabahini faṭaiyó?" En hoiyére hoódde, "Enke bekufa, añí foran loi thanathani gorír, tui añáre en hoódde né?" Ó Bahlul, eçé duniyar honó rep faṭai no fare, Duniyar armi, RAB, fulic, BDR fathái no fare. Yián de asé zai fare de, eçé aái no fare. En hoiyóre añár muhtaram buzurg dustó, bout lamba gorí hoiyé, Bahalul bóle hoó de, baca za, one yar age zodi ek din na, dui din na, tin din na, sair din na, zodi sofor goródde óile, sofor ziyánor mazé zaiba, yíanot zaibar age age zaga yíanor montirire kol goríyore, "Ó montiri sáb, añí baca sáb aiyír, rasta gáçor mazé fára thík goró, nirafotta do, fulic BDR beggúnore de asé huciyar gorí do." One zaibar age age zaga yíanore de asé one ki kontrol gorí lo. Ó baca sáb, en ekkán lamba sofor, ziyánottú zibonot firi no aiba, ziyánor halot no zano, eilla ekkán soforolla one age ki fathaiyo zai? Ar muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jamaat ól, en hoiyóre de fulice no fathai, RAB no fathai, yíanor halot no zani ken asé de yían. En zattor mazé hoiyé añár muhtaram buzurg dustó, Bahalul bóle fezot gorí ainné de, ó suri. Hoó de tuñí ekkán añáre amanot dila, zar amanot taré ki di féla foré? Gosái di féla foré. One hoilá de añáre, añáttu baró uggúa bekuf faile, e cissán hadiya dibálla. Ó baca sáb, añí prai ek bosór foijjonto añáttun baró uggúa bekuf duniyair mazé gúri zai no dekí. Onore faiyí de añáttun baré bekuf kiyá? Ze zagar mazé zaiba, zaga yíanor halot no zano, fulice no fathó, RAB no fathó. Yíanolla bóli, ó baca sáb, onor dhoilla bekuf e duniyair mazé kiyó nai bóli hoi, bacáre bóle surigán gosái diyé. En hoiyóre añár muhtaram buzurg dustó, baca bóle hoó de, Bahalul, tui asolor mazé thík hotá hoiyós. ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. Allah formar de, ó imandar ól, akérator mazé zaibar age age, akérator mazé laibo de saman ól tuáñrattú zaibar age eçé foóñsai diya foribó. Zodi foóñsai no do de óile, والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله. Íbattún baré bekuf ar nai. Baca hoó de, añár muhtaram buzurg dustó, ó Bahalul, asolor mazé tui beci salak, asolor mazé añárattún baré bekuf manúic nai. Subhanallah. Keén asé? Kintu zodi Saudi Arob zodde óile, Saudi Arobor viza thík goríba, hon górot táiba de, tuáñre risib hone goríba de, ín bekkín biman bondorot zaibar age, kintu komplit goré né no goré ze? Keén asé? Manúic uggúa Saudi Arob zargói, Saudi Arob zaibolla dui sair din age óite loiyóre, "Bodda, añí aiccúm, tottú airportot táa foribó, gari thík gorá foribó, honnúa táiba de, hondú zaiba de," ín bekkín thík goré né no goré? Allar nobi formadde, "الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت." Ó musolmanor jamaat ól, duniyair mazé asé de manúic ólor bútore omanúic beci salak manúic, zibá duniyair bukot táiyore hoboror saman toiyar gorí, fulsaratore farai fare de eilla amol goré, hácoror moidanor mazé hísab di fare de eilla amol ól goré, eilla jonnotot zai fare de amol gorí fele. Allar nobi formadde, íba óilde asol salak manúic. Tóile añár muhtaram buzurg dustó, ó hafta kolimar badcá Ibrahim Adhamor de montiri óle, ó baca sáb, añára tháijjilam de one uggúa beci salak manúic, saidde one beci bekuf kiyá? ترک کردہ ملک ہفت کلیمہ را، می‌زند بر دلق سوزن شو گدا. Ze góror mazé sairó dhákottún matá sibálla, théng sibi dibálla, át sibi dibálla, golosor mazé faní furai dibálla, hádemor obáb nái, bandi ókkolor obáb nái, tákar obáb nái, bisánar obáb nái, éilla cúndor moukare bad di, ترک کردہ ملک ہفت اقلیم را، می‌زند بر دل که سوزن شو گدا. Eçé foirali zibon goródde, tui bekuf no né? Eén hoiyér ar baccáre norom hotá hoiyé né dóro hotá hoiyé? Beci dóro hotá no né? Baccá mor muhtaram buzurg dustó, honó hotá zuane zuab no di, zubane zuab no di. Etór mazé mor muhtaram buzurg dustó, ó sílar de uggwá fúñc asé dé, fáça hór, íba bóle doriyan mela maijjé. Hoçé mela maijjé dé? Doriyan mela mari, etór mazé masóre dhak de, ó doriyar mohóluk ókkol, añí mela maijjí dé fúñcco, tuáñra ekkán doriyattún tuaiyóre aní do. Eén hoiyér ar mor muhtaram buzurg dustó, از هزاره ماهی اللهی، می‌زنه زر بر لب هر ماهی. Mela maijjé de íba noóile tamar fúñc eri luwár fúñc. Mogor mor muhtaram buzurg dustó, cáere formadde, از هزاره ماهی اللهی، می‌زنه زر، سوزن زر بر لب هر ماهی. Fottí uggwá af asé, beng asé, kuicca asé, mas asé. Fottí uggwáye bóle thúñçor mazé uggwá uggwá cúnar fúñc loiyóre doriyar hañsor mazé ai gallan bóle fanir uottún tuli diyé. Baccá hoódde íba ladde no, ar luwár fúñc loi. Ar uggwá mor muhtaram buzurg dustó, dhum mari zaiyóre, baccá bóle mela diyé de luwár fúñc aní gosái diyé. Baccá etór mazé hoódde, uzir ókkol, hókumot ki yián bála náki agorgán bála hoó zai? Honnán bála? من له المولى فله الكل. Ze Allalla ói zaiboi, fura duniyai de asé íballa fol ói zaiboi. Subhanallah. Fura duniyai ki ói zaiboi de? Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin añáráre banaiyé de Allar gulami goríballa. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah añára insánor de jinnatore banaiyé de Allar gulami goríballa. Ó musolmanor jomaat ókkol, insánor de jinnat baade Allah bóle zedún mohóluk banaiyé, ón bekkúnore banaiyé de insánor hédmot goríballa. Subhanallah. Har hédmot goríballa ze? Insánor hédmot goríballa. Bissú sinó né ze? Bissú, Bissú. Bissú sinó né? Mamu sinó né Bissú? Suge deikkó né? Añí aijjó suge no dekí. One deikkó né? Gom gorí no dekó. Tuáñr zuban laral hoóidde añí tui gom gorí Bissú no dekó. Bissú. Tóile Bissú hoóde ine hoóille mori zagói diri. Hotá buijjó né ze? Hoóde huzur inore kiyólla faidalla banaiyé? Zunnun Misiri rahmatullahi alai. Ki nam ze? Bout Allar woli. Zunnun Misiri rahmatullahi alai ek zagat zar, Bissú uggwá bóle duñri, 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 lok mari, lok mari zar. Zunnun Misiri rahmatullahi alai Kuran Córifor ayator uzu nozor diyé, keén? الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. یہ کارخانہ تو نے کب رہے گا بنایا، ہر چیز سے تیری کاریگری ٹپکتی۔ Allah duniyair mazé ekkán cizor dó ki no bana? Bekar no bana. Fottí ekkán cizoré Allah añárar hazolla banaiyé. Zunnun Misiri bóle Bissú íba sai. Ó Robbul Alamin, Bissú íbar bútore bic asé, íbaye hoóille more de. Ó Allah, íbare insánor tui ki faidalla banaiyós, buzón no aiyér. Bissú íba hoçé zade saiyum. Eén hoi mor muhtaram buzurg dustó. Bissú íba bóle duñri, duñri, duñri zar, Zaite zaite doriyar hañsat giyé, Allar wali rahmatullahi alaihi bessú ibáre folo gorí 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 hañsa hañsa zaite zaite doriyar hañsat giyé, bessú ekkána gorí tíaiyé, tíai baade saádde doriyattú hossóf uggúa aái, ki aiyér ze? Hossóf uggúa aái, dañragán balur lagai diyé, bessú ibá fal mari, ei hossófor dañrar uore uiththé. Ín Islahi hutbator mazé leikké dé, Toki Usmani damat barkatuhumul aliyaye, mar muhtaram buzurg dustó, bessú ibá bóle fal mari uçí, cúza bóle doriya far ói zargói, subhanallah. Doriya far ói zargói. Allar wali rahmatullahi alaihi hoódde, aññí toó bessú ibáre folo goríyum buli hoilam. Ibá hoçé zadde, Allah ibáre añárar ki faidalla banaiyé dé, yián toó aññí saiyúm buli uggúa azma bil jazam dilor mazé erada goillám. Allah toó bessúlla noukar bebosta gorí diyé. Aññí nouka no fair keén goijjúm yá? Saite, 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 saite. Allar wali rahmatullahi alaihi nouka ekkán faiyé, nouka yián loiyóre far óiyore zaite, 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 ó hossóf zibá dañrar uore bessúre tuillé, dañra bóle eéngorí zominot lagai di, bessú fal dai ukul uçí giyé goi, hossóf fanir bútore goillói dahá no zar. Ibá Allar waliye zominot uiththé, uçí baade ibá sófor cúru goijjé, zar, zaite, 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 mar muhtaram buzurg dustó, gunar hañsar mazé bóle juan fua uggúa gúm giyé, gúm giyé dé éçe thaimor mazé, lamba bóle af uggúa bicál af, ó gúm giyé dé fua ibáre kút maribálla, ki maribálla ze? Kút maribálla, matár uottú eéngorí sótor dóijje dé, hone afe eéngorí kút maribálla sótor dóijje dé thaimot, bessú ibá bóle dúri zai, háfor bóle matá zai kút mari, háfore furai di félaiye, subhanallah. Háf ibá foran zai cómot no dór no, gúm giyé dé ibá gúmottú tán fai uçí giyé, saádde ki uggúa, háf uggúa dahá zar, bessú dé gura dahá no zar, fattór uggúa loiyé háre maribálla. Bessúre maribálla, háf ibá mori giyói, háf mori giyói, bessúre maribálla ki dahá zar? Ó mare, bessú ibá háf uddú mari félaiye dé né, añáre ebul faitto buli keén goittó hon óibo? En hoi, bessúre mari félaibolla fattór uggúa loiyé dé thaimot, Allar wali bóle dúri zai, eéngorí bóle assai dóre dó bái, e bessú ibáre Allah Rabbul Alamin beci durottú tái tor janore basaibálla fathai diyé dé, ibá tor muhsin, innallaha yuhibbul muhsinin. Allah hésani goríyaré ki goré? Muhábbot goré. Ibáre no maris, ibá toré beci dhoóñr bálai goijjé. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin añára suge no dekíleyó, duniyair mazé zedún jinis banaiyé, ín bekkín har hédmotolla banaiyé dé. Har hédmotolla ze, añárar hédmotolla banaiyé dé, hoótte goríbo. من له المولى فله الكل. Añára zettót mazé Allalla ói zaiyum boi, ettót mazé Rabbul Alamin fura duniyair mohluk ólore aññí edde onor hédmot goríbolla Allah bóle musakhar gorí dibo. Hozorot Amr bin As rodiyallahu taala anhu, Umoror zomanat, har zomanat ze? Umor rodiyallahu taala anhur zomanar mazé Hozorot Amr bin As rodiyallahu taala anhure dóriya ekkán zagar mazé zimmadar banai fathaiye, ze zagar mazé íba notun gobornor boni giyé, e zagar mazé ekkán bóle rowac asé dé, doriya bóle cúdinot óile fúai zagói, doriyar faní no fúaibálla, uggúa uggúa cúndori maiyafua lothari mariyóre basíyóre fottí bosór ki diya foré? Dhali diya foré doriyar mazé. E motta zettót mazé Amr ibn As rodiyallahu taala anhu noiya gobornor óiye, doriyar faní fúaibár age elakar manúice hoódde, "Ó zimmadar gobornor sáb, One notun aiccó de etollá, eriyar kanun no buzó, añára keti gola gorí de manúic, al sac gorí de manúic, doriyar zodi faní fuai zargói de óile, añárattú solafira hoctó ói zaibói. Doriyar faní no fuaibálla, añára age óite, añárar bafdada, tafdada óite loi ekkán ham gorí aiyér. Hoóde yián ki? Fottí bosór bosór uggúa uggúa maiyafua faní dhali diya foré. Uggúa uggúa maiyafua ki diya foré? Fanír mazé dhali diya foré. Hozorot Amr ibn As hoódde yián to Islamot nái. Dhali diya hoódde yián Islamot asé né? Allar nobi formadde, "وإن الله أمرني ربي عز وجل بمحق المعازيب وأمر الجاهلية." Rosule hoódde, Allaye añáre especial ahiri zomanar nobi, Hátemul Ambiya banai duniyair mazé fathái de, e nas ganoré duniyaittú bondo goríballa, aiyami jahaliyotor murokko hodin adot asé de, murokko adot mani buzó né ze, ziínor honó hákikot nái, éilla jahali hodin adot asé de, aiyami jahalotor rosom adot ínoré duniyaittún mismar goríballa, duniyaittún hótom goríballa, Rosule hoódde añáre fathái de duniyait, subhánallah. Amr ibn As hoódde dhali diya to, ín dóile jahiliyotor rosom, Allar nobiré Allah fathái diya, Allah, yián aññí tuáñrare ejazot di no faijjúm. Mogor tar foroz hotágan añáttu, añár ziba president asé, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, íbar hañsé añáttu hotágan tulí dóra foribó. En hoi, mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur hañsé hóbor fathaiye, Hozorot Umore siñçí lekédde, "Ó doriya, aññí óilam de Hottabor fua Umar, Rosulor dase dui lomboror hólifa. Ó doriya, tui zodi Allar hókum loi solodde óile, aññí Hottabor ordar loi doriyar faní solat tábi. Tui zodi tor hókum loi solodde óile, tor capacity loi solodde óile, tor takot loi solodde óile, tui doriyar faní honó dorhar nái." Subhánallah. Allar hókume zodi tui faní solodde óile, faní ki gorat tábi? Solat tábi. Zodi tor kabiliyot loi, tor kabiliyot, tor meharot loi solodde óile, tui no solis, osubida nái. Tor dhoilla fanir añáttu ki nái? Dorhar nái. Subhánallah. En hoi siñçí lekí di feçáiye. Amr ibn As rodiyallahu taala anhu siñçí yián faiyóre, zuún íbare maiyafua dhali dibálla hoibár lagil, um bekkúnore dhaki loi, tarare hoódde, azi óite tuáñrattú maiyafua dhali diya no foribó. Kiyá? Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobir sahabi Umar rodiyallahu taala anhu doriyalla siñçí lekké. Siñçí halla lekké de? Itará hoódde ibá honó fool né, bekuf né? Doriyattú gal nái, zuban nái, buzí no fare. Doriyaré siñçí lekíle doriya keéngorí siñçí foribó? Itará hoódde tuáñra ín foro hoiyó, agaiyó. En hoi mor muhtaram buzurg dustó, Amr ibn As rodiyallahu taala anhu doriyar mazé zai faníre siñçígan gosái diyé de. Ó musolmanor jomaat ól, aijjó foijjonto doriyar faní no fua. Subhánallah. من له المولى فله الكل. Ó musolmanor jomaat ól, hafta kalimar badcá Ibrahim Adham, zettót mazé Allah Allah giyé goi, Allah Rabbul Alamin doriyar mazé zedún mohluk asé, um bekkúnore Ibrahim Adhamor hotá fúnoiya banai diyé, banai diyé né no diyé? Mor muhtaram buzurg dustó, ítarattú fusár lodde hókumot yián bála né uán bála. Ítara hoódde añára hoódde no zaiyum, bazi aré, tuáñr gam bála de. En hoi mor muhtaram buzurg dustó, eto boro Allar woli boni giyé de. Ei Ibrahim Adham rahmatullahi alai Baitul Mukaddasor mazé ebadot gorér, gorér, gorér. Íbattú cóuk foida óiye de bóle, Baitullah zaiyóre ekkána gorí ebadot goijjúm boi. Zaibar cómot de cruising sóforolla, kissú bóle hána loibar cómot de, duainna uggúattún házur loiyé de musolmanor jomaat, mafibar cómot de faldattú hodún fori no zagói. Manúic hodún eén asé de, duainna diyé niya, dór ar uggúa de, eén hoiyóre uggúa ki de, tulí de. Ín tui íbar razamandi ói no de, hone? Tui zibá tuli dila, íba duainna kúci diye né? No de. No donor zoriya íba tuáñlla hálal óiye né háram óiye? Háram óiye, mor muhtaram buzurg dustó. Ibrahim Adham rahmatullahi alaihi aibar somot hodún háibolla házur loiye de. Meçir mazé bóle dua foijja faiyé, hodún añár fallattú fori giyé de bálla. En hoi uno tuli diye, ettór mazé loiyóre musolmanor jamaat, Ibrahim Adham rahmatullahi alaihi Allar gór Baitullah zai ebadot gorer gorer, manúic bekkún zettór mazé giyé goi. Ibrahim Adham rahmatullahi alaihi fuaittar somot uçí zettór mazé Allar loi telifon gorer, بندہ آمد از برای بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. Ebadot goittó, nomás foittó thíyaiyé, feresta tinnúa aiccé bóle. Ki aiccé de? Han añárar gín loi, Allar wolir han loi borabor né ze? Borabor no kiyá? Añárar gín gan fúnde fúnde, añára ganor awazor moza buzí de. Allar woli hodún nizor hanore háramottú hefazot goijjé de tollai, ítara bóle ferestar awaz uddú fúnito. Kiyá fúnito ze? Ferestar awaz fúnito. Feresta uggúaye hoódde, eçé to honó insán no táke Baitullah bútore. Aziya manúic uggúa dahá zar de íba honnúa? Ekzone hoódde, tui íba no sinós néki? Hoódde, no siní, íba honnúa? Íba hoódde super power accíl de. Ibrahim Adham rahmatullahi alaihi, zibá Allare tuaibólla bóli fura duniyar baccáire bad di Allalla fool ói giyói de, Allare tuadde Ibrahim Adham. Íba óilde honnúa? Ibrahim. Ettór ar zone hoódde, ó Allah, Ibrahim Adhame subhanallah hoilé, subhanallah íba eçé duniyait no táke, sorasori Allar ofisot foóñse goi. Subhanallah, alhamdulillah hoilé, zidin ebadot gorito, ín bekkín sorasori Allar ofisot foóñsito. Aziya hoddin de Ibrahim Adhamor ebadot Allar eçé noka foóñser, noka foóñser. Age to íbar ebadot Allar eçé foóñsito, yá íbar ebadot noka foóñser. Ettór mazé ezzone hoódde, dustol, íbar ebadot keéngorí foóñsibo? Íba de asé háram háiye de no né? لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Íbar ebadot hondú foóñsibo? Íba ene nomás forer deri, ruza raker deri, tosbí gorer deri, tahlil wagaira gorer deri, inore bon gore de hodin jinis, zinor nam háram. Íba háram háiye de tollai, Allar loi íbar loi ze ekkán relation accíl, somporko accíl, somporko yíanor mazé partition fori giyé goi. Íbar ebadot ar honodin Allar eçé no foóñsibo. Ín hone buzí félaiye? Hone fúinne de? Ibrahim Adhamor hane fúnedde, ar zone fusár lodde, íba ki háram háiye de? Íba háram hoóñtte háiye? Íba ki tablet háiye né? Hoódde háram mane ki óibar hone? Íba de asé aibar somot íbar bóli thári, meçittú feçá loi, tinnúa házur gula hái felail de íbar no. Íbar bóli thári háiye de tollai, háram feçor mazé foijjé de tollai, Allah Rabbul Alamin, وظلمة في القلب. Íbar kolobottún Allah pake nurore bair gorí felai, Allar loi íbar loi ze ekkán somporko accíl yían bon ói giyé goi, bon ói giyé goi. Ín hone fúni felaiye? Ibrahim Adham rahmatullahi alaihi. Ibrahim Adham rahmatullahi alaihi sinta goredde, ebadot goridde, hare kúci goríballa? Hare kúci goríballa? Ebadot gora foredde, nomás fora foredde, ruza raká foredde, dari raká foredde, tobligot za foredde, Kuran Córif fora foredde, hare razi goríballa? Allare razi goríballa. Zodi Allah razi no ódde óile, ebadot fore age kensar biyaram clear gora foribo. Ziyánor zoriya ebadot gorídde, ebadot ín Allar eçé no foóñser, kiyólla no foóñsedde, zaga yían clear gora no foribo? Mor muhtaram buzurg dustó, Ibrahim Adham rahmatulláhi alai ebadot bon gorí, mor muhtaram buzurg dustó, Baitullattú bair óiyore, ze zagattú loil zaga yíanot aisádde bóle, duainna zibattú loil, duainna ibár dahá no zar. Bacca bóle tensionot fori giyé goi. Etór mazé uggúa fua dahá zar, fua ibá hoódde, "Dada, one ki tuadde, eçé añáre thari thari sór." Etór mazé hoódde, "Futu, yíanor mazé folana uggúa bura manúic age besito na?" Hoódde, "Ó, íba hoçé?" Íba hoódde duniyaittú giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hoódde íba añár abba na mara giyé. En hoiyére bóle Ibrahim Adham rahmatullah, inna lillah. Ó Allah, beci dhoóñr ham ói giyé goi. Fua ibá hoódde, "Sasa, onottú ki somosya añáre hoi faribá?" Lamba gótona bekkín buzáiye. Etór mazé hoódde, "Sasa, añára tinnúa wares dór así, one gula háiyo de tinnúa, añár hissá ziyán asé yían añí maf gorí dilam, añár bóinor bák hoódde maar bák, añí maf goríbar odikar nái. Folana zagat zai onottú maf saá foribó." Mor muhtaram buzurg dustó, lamba sofor cúru gorí zaga yíanot zai, e dunuwaye maf saái aiyóre, abbar zettór mazé Baitullah ebadot gorér, etór mazé feresta ónai hoódde, aijja ebadot gorédde íba honnúa? Hoódde Ibrahim Adham. Ibrahim Adhamor ebadot age Allar hañsé no foóñsito, yá abbar Allar eçé foóñser ká? Ferestar uggúa hoódde, "Dustó, íba de asé háram háille, íinoré wac gorí felaiyé. Allah Rabbul Alamin íbar loi ze ekkán somporkor maiddome íba de asé partition fori gil goi, yían zettór mazé keliyar ói giyé goi, íbar ebadot baza nái, Allar dorbarot foóñser goi." Subhanallah. Ó musolmanor jamaat ól, etolla Allah Rabbul Alamine formadde, "Ya ayyuhan nas", ó manúic ól, "kulu mimma fil ardi halalan tayyiba." Tuáñra hálal ín hoó, háramottún basó. Kiyá? Allar nobi formadde, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban." Allar Rosule formadde, Allah bóle toyyib, pak, pakiza. Allah Rabbul Alamin bandar ó amoloré kobul goré dé, ze amol ín banda óle hálali hána hái hái goré, nomás foribá hálali hái, ruza rakíba hálali hái, cóndor sára Allah kobul goríbo. Birani háila, nomás forila, rus háila, éilla de asé boro boro kural mas háila, mogor de asé foicá gín háram. Ó musolmanor jamaat ól, mosóidor mazé sót dila, mosóid bañdí dila, mor muhtaram buzurg dustó, hárami thiañ loi, zuar thiañ loi, sokka kélar thiañ loi, nica besar thiañ loi zodi jubba gat di, fori matát di, tahajjudotor nomás foredde óileyo, Allar nobi formadde, "La yaqbalu." Allah ki no goríbo bóle ze? Kobul no goríbo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ottitto sura foredde náki ham gora foredde? Ke hoó ze? Etolla Allar nobi formadde, "Wa innallaha amaral mu'minin bima amara bihil mursalin." Allar Rosule formadde, Allah Rabbul Alamin háramottún basibálla, hálali jinis háibálla, cúde añáráre hoódde no, bima amara bihil mursalin. Allah ín hontaráre hoiyé, nobi ólore hoiyé, hontaráre hoiyé de ze? Nobi ólore hoiyé de, mor muhtaram buzurg dustó, hoódde huzur nobi ólore hoiyé de hoçé asé de? Allah Kuran Córifor mazé formar, wa qala Allahu taala, Allah formadde, ya ayyuhar rusul, rusul ibá joma, rusul ibá ki ze? Rosulor joma rusul ibá. Allah formadde, ó rosul ól, 1,24,000 poigambor, nobi odde rosul bekkúnore target gorí hoódde, ya ayyuhar rusul, Ó nobi hoódde rosul ól, كلوا من الطيبات. Tuáñra hó, ziín hálal pak jinis asé iín hó, واعملوا صالحا. Yárbade hoódde nomás foró. Age háiba de, cizín ki ówa foribó? Hálal ówa foribó, nazayes no ówa foribó, háram no ówa foribó. Ó musolmanor jomaat ól, hálali háiba de, Allar hañsé zodi nomás foródde óile, dua zodi goródde óile, subhánallah hoódde óile, Allah iínoré mes no goríbo, fotafot kobul gorí felaibó. Muháddisine keram óle formadde, Allah yá ibár mazé amolor hotá fore hoiyé, hánar hotá kare hoiyé? Muháddisine keram óle yiánoré de asé tafsir gorí dedde, Allah Rabbul Alamine hánar hotá age hoiyé de, hána age ne ebadot age? Ki age ze? Manúic uggúattu beci búk laiggé. Jomaat zargói, age ki gorá foribó? Hána hái fela foribó, ki gorí fela foribó ze? Hána háile hána ki gorí faribá de tuñí? Ebadot gorí faribá de. Hána há foredde ki moza maribálla, náki ebadotor cókti aibálla? Mor muhtaram buzurg dustó, hánar moksod óilde ebadot goríbálla. Hána há foredde nomás fori faribálla, bála amol gorí faribálla. Ziyánolla bóli há forer, e hána zodi háram óiye de óile, ó musolmanor jomaat ól, ebadot gorí faribá? Allar nobi formadde, لا يقبل. Allah ki no goríbo ze? Kobul no goríbo. Etolla hánar hotá age hoi, amolor hotá fore hoódde, amol zedin goríbi, iín zodi hána thík óiye de óile, amol iín thík óibo. Hána zodi bethík óiye de óile, amol gorí faribí, kualot zotani faribí, لا يقبل. Allah ki no goríbo ze? Kobul no goríbo. Yar fore añáráre target gorí hoór. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا. Allah hoódde, ó iman ainno de manúic ól, كلوا من طيبات ما رزقناكم. Allah formadde, ó imandar ól, tuáñra háiba de cis ín pak ówa foribó. Allah diyé de cis ólor bútottún háramottún basiba, hálal ín tuwai tuwai háiba. Honni háiba de? Hálal ín háiba de. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, أيها الناس, ó manúic ól, اتقوا الله, besa kena gorí bosót Allare dhoraiba. Fañs fa bare, tin fa bare, ek cer banodde óile, ho fa bare, tin fa bare zodi ek cer banodde óile, Allar nobi formadde, من غش فليس منا. Ín ki ói zaiboi? Háram ói zaiboi. Mor muhtaram buzurg dustó, sodor ólolla ekkán kúcbori asé. التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. Ó duainna báiyain ól, duan diyó de, duanor mazé zaga ekkán dhoóñr gorí raikkó, zua kélaibálla cúzuk gorí diyó, arang diyó de hálali thiañ, mogor de asé zua kélaibálla bebosta gorí diyó de, tuáñr duanor thiañ zun asún beggún háram ói zaiboi, háram ói zaiboi. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, اتقوا الله وأجملوا في الطلب. Allare dhoro, besa kina gorí bosót háramottú baso, najayezottún baso, hálali cis zin asé ínore, وأجملوا في الطلب. الطلب جستن، جویدن، ڈھونڈنا بولے تلاش کرنا۔ Hálal ín tuáñttú tuwai tuwai basi basi luwa foribó. Háramottú basi basi tuáñttú honni luwa foribó? Hálal ín luwa foribó. Kiyá? فإن نفسا لن تموت حتى تستوفي رزقها. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, otón foijjonto duniyaittún honó uggwá manúic no moribó, zetón foijjonto Allah Rabbul Alamin Aññí ódde onolla zindigilla Allah ze uggúa bajet goijjé, bajet ibá bóle zetodin hótom no, etodin honó manúic duniyaittú no moribó. Etolla ei gorif óiba bóli háram edde hálal forók no gorí no táikko. وأجملوا في الطلب. Rosule formadde hálal in tuwai tuwai lo, háramottún baso. Kiyá? Allah tuáñlla bajet thík gorí raikké, tuáñttú bajet ibá tuwai tuwai hálal in luwa foribó. Hondilla luwa foribó de? وإن أبطأنا. Tui zodi toratori tuáñ goróite sódde óile, tuáñ gorói no faribí. Yá manúic ókkole hárami bebsa gorí ki óito saádde? Tuáñ goróito saádde. Keén hoó ze? Hás gorí duandari báiyain ól, duandari ól, zodi bóle zará amanotdarir sáñte háram edde hálal, durniti no gorí, fokkorai no gorí, ar zonore duhá no di, ar zonore zulum no gorí zodi hálalir sáñte bebsa goijjé de óile, Allar nobi formadde, مع النبيين والصديقين والشهداء. Ó sodor báiyain ól, duanor mazé zuwa kélar bebosta gorí no di zodi, nomazor thaimor mazé duanore bondo gorí, hom besa óileyo duanor mazé duhabazi no gorí, amanotdarir sáñte háram no miyaiyóre besa kina zodi goródde óile, Allar nobi good news dedde ki hoói faro né? مع النبيين والصديقين والشهداء. Háilla binná kiyamotor maçor mazé bóle nobi ólor fúañti, cóhid ólor fúañti, nekkar nekkar manúic ólor fúañti jonnotot zaigói faribí. Zuanor mazé zodi zuwa kélar bebosta gorí no de óile, subhanallah. Yá onorar ikká nái falla ze, añárar ikká macállah zedún duan asé, eçé zuwa kélar ekkán zaga fit gorí diyé tará. Hóde kastomar no aiyé hóde. Zuwa kélaibálla zaga no dile bóle ki no aiyé de? Kastomar no aiyé de. Tui kastomar aní tuáñ goróito sódde, tuáñ gor banaiya ke? Allah. Tuáñ gor hone banai fare de? Allah. Mor muhtaram buzurg dustó, ó báiyain, zuwa kélalla zaga dile, zuwa kélaile, tui buzódde tor eçé kastomar aile, tottú besa kina beci óibo, tui tuáñ gorói faribi. Wallahil azim bul. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Rizukor malik hon? Allah. Añár tokdirot zeddur raikké, tui hárami torika loi tuaile tuo, hálali torika loi tuaile tuo, Allah tuáñr baze zeddur raikké, yáttun uggúa sunni edde tui barai no fariba. Subhanallah. Etolla Rosule formadde, خذوا ما حل ودعوا ما حرم. Ó musolmanor jamaat ól, hálal inore basi basi lo, ودعوا ما حرم. Kuthi thiañ tók, 1 thiañr bodolar mazé hóde 10,000 thiañ laf, 1 thiañr bodolar mazé 1 lak thiañ laf. En zodi óiye de óileyo, Allar nobi formadde, ودعوا ما حرم. Ín zodi háram óiye de óile, ínore lati mari bair gorí diba lage. Kiyá? Háramot ki no raké de etolla, borkot no raké de etolla. Ó musolmanor jamaat ól, háram ínore zodi háiyore, zibonor mazé eddin óile to foribi nomaz. Kiyá hoóde? Fañs ottó nomaz no foliyo, homazun jumagan no forer. Ó musolmanor jamaat ól, satta thiañ nomaz no foli, zuwa kelai kelai táili, hárami bebsa goríli, nazayez ham goríli. Ó musolmanor jamaat ól, 7tar mazé aiyóre zodi imamore fizottú di dui rakát nomaz foródde óileyo, Allar nobi formadde, لا يقبل. Ín ki no óibo ze? Allah kobul no goríbo nomaz ín. 7tar matár mazé, ebbe 7ta no foróri re bazi, Romzanot ai iftari de, yá hodún ki de de? Ó bazi, zibonot no hoó de né. Etolla ruzair muúntu ki aiyér de? Muúntu ki mac? اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Romzanolla dua ibá fori fori entezar gorá foribo. Romzanolla ki táa foribo? Entezar gorá foribo. Faribá né incállah? Ó musolmanor jamaat ól, Romzanor mazé iftari doiya beci. Iftari ruza uwá Romzanor mazé rakíli, jus faiyó buli, somusa ekka faiyó buli, sonazur hoggúa faiyó buli, fiyaz hoggúa faiyó buli, dine din bór rakíla de ruza, iínoré zasai nogorí zettór mazé feçor mazé bóli, من لم يدع قول الزور. Allar nobi formadde, ruza rakí baade zodi háramottú no basódde óile, najayezottú no basódde óile, fahesha bura hotáttu no basódde óile, e ruza iínor honó dorhar nái. Subhanallah. Etolla muúntu ruza aiyédde thaimor mazé zattar iftari kobul no goijjó, iftari zeddiba zasai goríba, faribá né? Náki moli ókkole hoódde re bazi, hái foredde, fettuaré thík raká foredde, haré thík raká foredde, fete na thík rakíla, dara thík táibo né hoborot zailé? Mor muhtaram buzurg dustó, etolla Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, لا يدخل الجنة, jonnotot no zaibo hoódde direct Rosule. Hone hoódde ze? Allar kosóm, añí hoóidde Rosule hoódde, لا يدخل الجنة, jonnotot no zaibo, ó manúic, غذي بالحرام, zará háram hái, gaar mazé rokto boinaiye, gusto baraiye, eilla háram geza hái, gaar mazé gusto baraiye de musolmanor jomaat, Allar nobi formadde, لا يدخل الجنة. Tará hoçé no zaibo bóle ze? Háram háile huán hóti sóiya. Háram hái ebadot goillé ebadot kobul no goré, jonnotot no zaiba. Romzanot aái zodi, ó bazi, Cóbe Kodoror din, kiyór din? Cóbe Kodoror din dua kobul goré né no goré? Goré de no né? E din aái zodi dua goródde óileyo, Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, Cóbe Kodoror din aái zodi raiti rait bór gúm no zai, الٰہی غرقِ دریائے گناہم تو میں دانی و خود ہستی گواہم. Ó Allah, tor hañsé guná maf sailé guná maf goros buli hoór. Allah Rabbul Alamin, لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني. Allar nobi formadde, hádise kudusir mazé Allah formadde, ó musolmanor jomaat ól, asman foijjonto guná zodi bari giyói de óile, duniya gagura guná loi bóri giyói de óile, عنان السماء, guná óite óite thal maitte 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 hoçé baijjói? Asmanor mazé baijjói. Allar hañsé aái zodi toba goródde óile, istigfar zodi goródde óile, غفرت لك ولا أبالي. Allah formadde, iínoré maf gorá Allah honó ham no, honó muckil no. Subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, ze thaimor mazé dua kobul goré, zodi háiyoré háram hái, ruza rakí, tarabir nomaz fori, háram hái zodi dua goródde óile, Allar nobi formadde, Allah dua yó kobul no goríbo. E hádisor mazé dua kobul no goré de yián dahái der. ثم ذكر الرجل يطيل السفر. Rosule formadde, Boni Israilor mazé uggwá manúic. Boni Israilor mazé ki ze? Manúic, musafer manúic. Tin kisíma maincór dua Allah bóle fotafot kobul goré. Ó kisím de? ثلاث دعوات مستجابات. Ó kisíma maincór ze? Tin kisíma. Ek nombor mazé دعوة المظلوم. Mozlumor dua Allah ki goré ze? Allah kobul goré. Etolla Rosule formadde, اتق دعوة المظلوم. Tuáñra mozlumor bodduattú dóro, mozlumor bodduattú dóro. Ar zone zulum no goijjó hoódde. Añáttu cókti asé bóli, ibáre zodi añí zeén mone hoó zulum gorídde óile, tóile ibá mozlum, ibá Allar hañsé foriyad gorédde óile, Allah ibár foriyadoré kobul goríbo, subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, اتق دعوة المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب. Mozlum edde Allar mazkane hono kisimor háyel forda nái. Mozlumor zubanottú cobdo bairi sorasori Allah foijjonto foóñsibe, subhanallah. Etolla Rosule formadde, tuáñra mozlumor bodduattú baso. Tóile mozlumor dua ki goré Allah? Kobul goré. Mogor mozlum ibá zodi háram hádde óile, Allah bóle mozlum ibár dua yó kobul no goré. Duniyair mazé añáráttu aró mozlum ar asé né? Asé né ze? Añára ekka ekka zulum háiyi né beci háiyi? Edin zulum hái baade cómoi cómoi Allar bet bet hañdi diyé né, kobul kiyá no ór? مطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام. Ene jubba gán di diya, ibá zodi háram óiye de óile, ori madar di diba háram óiye de óile, tufi madar di diba háram óiye de óile, ó musolmanor jomaat ól, gorí faribi Allah honodin kobul no goríbo. ودعوة المسافر. Musaferor dua Allah ki goré bóle ze? Kobul goré. Mor muhtaram buzurg dustó, musaferor dua Allar mazkane hono kisimor ayel no táke. Musafere ziyán dua kobul goré, ziyán kobul goré, ziyán dua gorí yián Allah kobul goré. Eilla uggwá musafer Hozorot Musa alaihissalam Allar loi hotá hoito zadde kuhe Turor mazé Allar hañsé mage de, "Ó Allah, ثم ذكر الرجل يطيل السفر." Lamba sofor goijjé de manúic, أشعث أغبر يمد يديه. Ibá sofor goitté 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 hó suwa sodor bodor dule sule, matár hó sul tul forenga morenga ói giyói. Ibá háito hána no far, táibolla gór no far, finibolla hóor no far. Duno át tuli Allare dhak der de, "Ya Rabbi, ya Rabbi, ó Allah, attú hána lager, hánar bebosta gorí do, táibolla zaga nai, zaibar bebosta gorí do, finibolla hóor nai, Allah hóoror bebosta gorí do." En hoi, ek din no, dui din no, tin din no, lagatar sóidat fori fori hattú mager de. Allattú magile kúci ne naraz? ہر گھڑی میں دینے تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ من لم يسأل الله يغضب عليه. Allattú no magile guccá de. Allah bandattú magile guccá, mogor Allattú no magile guccá. Allattú mage de eilla uggwá manúic, ek din no, dui din no, tin din no. Hozorot Musa Allare hoó de, "Rabbul Alamin, eilla uggwá musafer manúic, zibá háibolla hána no far, finibolla hóor no far, tákibolla gór no far, ó Allah, ibár dua ki Allah kobul no goródde buzái di félo." Allah bóle dhak der de, "Ó Musa, مطعمه حرام." Ibá háiyore gusto barái de bekkín háram. Háiyore gusto barái de ki? Koral mas hái hái dhuá dhor goijjé de, fetor mummi kainno de, مطعمه حرام. Ín ki bóle? Háram. وملبسه حرام. Cúndor zagin gat diyé de, dami dami hóor gat diyé de, istri maijjé jubba gat di, nomaz foredde حرام. Ín hárami thiya loi loiyé de, ki loi loiyé de bóle? ومشربه حرام. Góror mazé fanír tep uggwá loiyé, lain uggwá loiyé, 1000 thiya di loiyé de. 1000 thiya di? 1000 thiya, mogor dedde thiya gún kiyór? Háramor. Ó musolmanor jomaat ól, وملبسه حرام، ومشربه حرام، وغذي بالحرام. E háram hái hái rokto baráiye, usto baráiye, cókti baráiye, فأنى يستجاب لذلك. Ó Musa, ibá musafer óileyo, ibá dua gorédde yián thík asé, mogor háiye de háram de tolla, finde din háram de tolla, gat diye din háram de tolla, fiye din háram de tolla, añí Allah ibár dua keéngorí kobul gorítam zai? Ó musolmanor jomaat ól, etolla Allah Rabbul Alamin fottí uggwá insánore dhak dedde, يا أيها الناس, ó manúic ól, كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. Tuáñra zominor mazé asé de cíz ólor bútottún hálal lín tuwai tuwai háiba de. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Cóitanor duat bazi háramor de hálal forók no gorí, sammar dhula boniyóre feçor mazé háramor de hálal bekkín no dhukás. Allah Rabbul Alamine formadde, tuáñra cóitanor etteba no goijjó, kiyá cóitan hoóde íba tuáñrar ki? Ducmon. Etolla ducmonor hotá no dóijjo. Ó bazi ól, bondú ól, añára za kissú ebadot gorír, iín zodi kobul óito mone hoó, ek nombor or mazé ittaqil maharim, háramottú ki gorá foribó ze? Basa foribó. Ebadot goillé no óibo, ebadot iín házot aiyé de, éilla ham gorá foribó né no foribó ze? Mor muhútaram buzurgú dustó, ebadot gorílam, gunáttu zodi no basi de óile, Allar nobi formadde íba sobse gorib manúic. Allah Rabbul Alamine añára fottí ekore háramottún basi, najayezottún basiyóre duniyaittún zaibolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.